Askikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Luis Alí jupax Real Tomayapo taman jutip temporadax anatani. Jupax 28 maraniwa. Pasir temporadax Universitario de Vinto taman anatanxa. Masürux indirecto anatawinx kutiw anatawiw apasiwayi. Universitario de Sucre tamax 3 gol ch'usaruwa Libertad Gran Mamoré tamamp atipjayasiwayi. Miguel Mendoza jupax 2 gol uchantawayi. Ukat Mauro Milano jupax 1 golrak uchantawayi. Ukhamächinx Libertad Gran Mamoré tamax Primera División de Bolivia yant'äwin 17-r tamawa. Warurux Andrés Balanta jupaw jakañ tukt'ayawayxi. Jupax 22 maraninwa. Colombia markatawa. Atlético Tucumán taman anatanxa. Niyas payir anataw wakichäwin jaqusxänxa. Qullañ utaruw apapxän, ukampirus janiw jaktayañ atiwayxapxiti. Pelé jupax qullañ utaruw apatänxa. Ukampirus phuchhapax waliptañatak qullasiñatakikiw qullañ utar sarsiwa. Gerardo Tata Martino jupax janiw México taman anatir irpiripäxiti. Kunapachati anataw sarantayirix anataw tukuyxän ukhax contratuxax tukt'ayarakïn sasaw arst'awayi. Masürux Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwinx C taman ukhamarak D tama taypin qhipa anatawinakaw apasiwayi. Niya C tamanx Polonia tamax 2 gol ch'usaruwa Argentina tamamp atipjayasiwayi. Golanakx Julián Álvarez ukat Alexis Mac Allister jupanakaw uchantayapxi. Aka pachpa tamanx Arabia Saudita tamax 2 gol 1-ru México tamamp atipjayasiwayi. Arabia Saudita tamatakix Salem Al Dawsari jupaw sapa gol uchantawayi. México tamatakix Henry Martín ukat Luis Chávez jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukhamächinx aka tamanx Argentina tamax 6 puntunisax nayrir chaqaw mistu. Polonia tamax 4 puntunisax payir chaqanqawayiwa. Aka pä tamanakaw octavos de final ukar purxapxi. Ukat México tamax 4 puntunisas kimsir chaqaw mistu. Arabia Saudita tamax 3 puntunisax pusir chaqaw misturaki. Aka pä tamanakaw mundialat jaqsutäxapxi. D taman Túnez tamax 1 gol ch'usaruwa Francia taman atipawayi. Sapa gol Wahbi Khazri jupaw uchantawayi. Ukat aka pachpa tamanx Australia tamax 1 gol ch'usaruwa Dinamarca taman atipawayi. Mathew Leckie jupaw sapa gol uchantawayi. Ukhamäsinx aka tamanx Francia tamax 6 puntunisax nayrir chaqaw mistuwayi. Ukat Australia tamax pachpa 6 puntunisas payir chaqankawayiwa. Aka pä tamaw octavos de final ukar puripxi. Túnez tamax 4 puntumpisax kimsir chaqaw mistuwayi. Ukat Dinamarca tamax 1 puntunisax qhip qhipa chaqaw mistu. Niyas aka pä tamanakaw mundialat jaqsutäxapxi. Jichhürutakix aka yant'äwin pusi anatawinakarakiw utji. E tamanx anatawinakax pachpa pacharuw apasini. Kunatix kunjämti yatiptax tama taypin qhipa anatawinakaxiwa. Niyas 3 jayp'urux Japón tamax España tamampiw Khalifa Internacional anatañ uyun anataskani. Ukat Costa Rica tamax Alemania tamampiw Al Bayt anatañ uyun anataskarakini. F taman qhipa anatawinakax 11 alwaruw apasini. Niyas Croacia tamax Bélgica tamampiw Ahmad bin Ali anatañ uyun anataskani. Ukat Canadá tamax Marruecos tamampiw Al Thumama anatañ uyun anataskarakini. Jichhax octavos de final uk uñakipt'añäni. Kunatix nayrir pusi anatawinakax yatisxiwa. Niyas 3 urunak saraxkipan jallu qallta phaxsit Países Bajos tamax Estados Unidos tamampiw anataskani. Ukat ukur pachax Argentina tamax Australia tamampiw anataskarakini. 4 urunak saraxkipan jallu qallta phaxsitx Inglaterra tamax Senegal tamampiw anataskani. Ukat Francia tamax Polonia tamampiw anataskarakini. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.